Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ cehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi online hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, phone hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon hkawˇ awˬ g'aˇ shaˉ na yuˬ chehˇ ve, henˇ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ tawˇ yaw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 1 hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 1. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, yonˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ nyi hk'aˇ suh maˇ g'a tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ gaˬ jaw ve awˬ ti hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ gaˬ jaw ve htawˇ kaꞈ awˬ ti oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ ti oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ puiˉ leh, lawˬ k'aˇ hk'aˇ suhˉ ve hko lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui gaˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, gaˬ jaw ve awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, maˇ gaˬ jaw ve awˬ ti hk'a biˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ gaˬ jaw kaꞈ, awˬ ti oˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ-oꞈ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ te. Awˬ lawn k'o, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ve chaw lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ mvuhˇ haw meuˆ leh g'uiˬ baˇ taˇ taˆ yaꞈ yaꞈ te ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve chi g'aˇ nuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chi awˬ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ, nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ha kuiˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yonˍ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon, yonˍ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le naˍ k'awꞈ chaˍ nyi tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 te leh 34 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ shaˍ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw, Aˍbeˍlaˆ Kaˍiˉnaˆ tuˉ tanˇ tuˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ te leh, awˬ leh meuˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ teˇ ti lo hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo k'ai tuˬ ve Aˍbraˍhanˍ maˇ shiˍ htawˇ, na yuˬ ve hk'aw k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, Raˍhkaˆ meh maˍ laˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ g'a leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, Daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, daꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve, Giˇdoˍ, Baˍraˆ, Saˍmsoˍ, Yeˍhpaˍtaˆ, Daˍviˆ, Saˍmo-eˍlaˆ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yuˬ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh a ma teˇ ceuˬ g'a sheˍ le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve, hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve kanˇ tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˍ ve, laˇ caˬ shiˉ mawꞈ k'aw htaꞈ hoˆ tsuhˇ g'a ve, hehnˇ jaˇ ve aˬ miˍ htaꞈ shiˉ pehˍ g'a ve, aˉ htaw teˇ hpaˍ ve laꞈ hk'aw lo kaꞈ ponˬ k'ai g'a leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve htaꞈ g'a ve, maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve leh, shu mvuhˇmiˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ g'a ve, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ 1 te leh 34 awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ tiˍ taˍ ve, G'uiˬsha yehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ lawn nyiˇ lawn te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ lawn, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ yonˍ tehꞈ, awˬ lawn teˇ lawn awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 35, 40 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ mvuhˇ haw htaꞈ dehˬ piˇ lawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 35 te leh ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, co paˇ hpaw lo hkanˍ k'ai-a veuˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw moˍ lonˉ htaꞈ yawˇ hui hpaˇ daꞈ taˉ leh, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ hui yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui geh teˇ geh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la leh, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ htiꞈ ve htaꞈ pa taw, haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ biˇ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ awˬ mehˍ hpawˇ lo uˉ geh tcuhˉ leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca nawˍ piˇ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tu la leh mvuhˇ haw htaꞈ deˇ piˇ leh, g'uiˬ po htaꞈ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw dehˬ k'ai leh taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw kawˆ ve le? Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Ngaˬ Meˍsiˉyaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chehˇ-a kaꞈ, nawˬ hui kawˆ ve law le. Nawˬ hui kawˆ ve law le. Nawˬ hui ve yonˍ ve nyi ma hk'aˬ k'ai-oˬ le tehꞈ, G'uiˬsha na nyi hkawˇ te leh kaꞈ, na nyi ve awˬ hk'aw lo deˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha chehˇ-a ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha cawˬ-a ve kaꞈ, maˇ nawˇ-e leh yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ-e ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ chehˇ peuˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ paˇ lo jiˇ loꞈ-e leh, yawˇ geh bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve lawˬ yuˬ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ lawn peu teˇ lawn, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ yonˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu teˇ lawn, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve hk'aw lo g'a yuˬ gaˇ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 6 ka naˆ 16 te leh 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Oˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ lehˬ, Taˇ kawˆ. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍziˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ bon lawˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ leh, yawˇ htaꞈ a ciˉ mawˬ tcuh-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇshehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍziˆ chi htaꞈ hk'aw hk'oˆ lo aˬ miˍ ha iˉ mvuhˇ lawˬ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui Eˇliˇshehˇ ve awˬ co-e htaˇ, Suˇriˆ chaw htaꞈ g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suˇriˆ jawˇmawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le le shonˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e tiˉ hpehꞈ ve chi, Suˇriˆ jawˇmawˇ chi yawˇ nyi ma nyiˉ la ve, nyi ma zuhˆ la ve, yawˇ hui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve chaw paˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui k'oˆ daꞈ yaw daꞈ ve jeˬ daꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ leh, ngaˬ hui maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le le g'a shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ nyi awˬ haˉ moˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, a shu teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ paˇ awˬ chehˇ ve le k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇshehˇ ngaˬ hui jeˬ daꞈ ve awˬ lawn teˇ lawn le le, yawˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha dawˇ pawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ shiˍ dawˇ pawˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui jeˬ daꞈ taˍ ve awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a shiˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ hk'aˬ lo chehˇ le. Dawˇtanˍ venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, Suˇriˆ jawˇmawˇ chi maꞈ poˍ lonˉ chi ngaˬ hui Dawˇtanˍ venˇ hk'aw lo k'ai leh le, maꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ k'ai ve, hpehˇ peu ve awˬ hk'aw lo Eˇliˇshehˇ htaꞈ ca hpehˇ tcuh ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ awˬ ceˬ paˍ chi tu la leh teˇ yanˇ htaˇ, Dawˇtanˍ venˇ awˬ paˇ awˬ keu hk'a caw zuhˇ, ngaˬ hui Suˇriˆ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ caw hoˆ zuhˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hpehꞈ ve, Taˇ kawˆ. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve tawˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ mehˆ shiˍ htaꞈ a ciˉ hpaw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Eˇliˇshehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍsiˆ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aw hk'oˆ lo aˬ miˍ ha iˉ mvuhˇ lawˬ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ yonˍ tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon hiˉ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, Eˇliˇshehˇ leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍsiˆ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve hk'aw lo, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ chi ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ca k'oˆ puiˉ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ-aw leh naˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo maˇ cawˬ le naˍ, maˇ ga laˇ-oˬ le naˍ, ca k'oˆ puiˉ ve. Ngaˬ hui daˆ aˬ miˍ le, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve aˬ miˍ lehˆ siˆ aˬ miˍ le, aˬ miˍ hpaw chehˇ ve chi ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a sha sha mehˆ mawˬ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ haw ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a. Mvuhˇ haw maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ ve Pawˇluꞈ htawˇ mehˆ cuˇ ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ maˇ g'a. Mehˆ shiˍ hk'aw lo ngaˇ shehˆ hk'e le te tawˆ la ve ce. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ mawˬ maˇ g'a, mawˬ maˇ na le. Laiˉ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn awˬ ti teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai leh maˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ a naˍ awˬ hk'aw lo gu na-e piˇ ve yoˬ. Nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve teˇ hpaˍ, yonˍ ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi maˇ yeunˇ hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 17, kaˉ naˆ 17 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yonˍ ve maˇ cawˬ leh nyi ma hpfuhˆ puiˉ ve chaw chi teˇ co-e-oˬ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ mo mo g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve le. Nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ mo mo g'a yeunˇ hkanˍ tuˬ sheˍ ve le. Yawˇ htaꞈ ngaˬ geh yuˬ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ geh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ geh laˬ leh, yawˇ yaˇ pawꞈ hpeuꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw, pawꞈ hpeuꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ tuˬ loꞈ e ve, iˉ kaˆ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ tuˬ loꞈ e ve, chi htaꞈ pa taw leh a ciˉ gu na e laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chi teˇ co-e chaw-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ mo mo g'a yeunˇ hkanˍ tuˬ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw naˬ htaꞈ gu na e maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, chi ve yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˇ te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Moˉseˍ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ lonˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ hpehꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e. Maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, nuˇ cuˉ g'uiˬ leh pehˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ti lo maˇ gaˬ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi ve lehˬ, maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ loꞈ e tcuh. Nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ hpehꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Kaˍlehˆ leh Yawˇshuˆ lehˬ Kaˍlehˆ maˇ heˆ k'o, awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e leh, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tcuh ve chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ lawˬ. Hk'e te pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ ve chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ g'a tuˬ awˬ pon, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yonˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh maˇ g'a ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Yonˍ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te ve, yaꞈ nyi g'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ yuˬ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh, yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ htehˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve. Teˇ nyi le le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ bon caˇ ve k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Bon hkawˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve ha lehˬ ve yonˍ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ hk'a gaˬ, bon shinˉ caˇ ve k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ pon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.